adawo a Robert Kennedy Jr. ndi munthu wodabwitsa kwambiri, ndi minister wa health ku America mboma la Trump. Opanga zinthu zozizwitsa kwa nthawi yayitali. For example, amamwa mankhwala ena ake osukira matangi owetera nsomba ndi kumanena kuti ndi abwino, amadya nyama yayiwisi, amadana ndi katemera koopsa. Nde chaka chino chichikuyamba ananena kuti ikamafika September ndikhala nditapeza chani, nditapeza chimene chimayambitsa matenda otchedwa chani autism, amene ali matenda okhuza ubongo makamaka wa ana. Ndi munthu nthenda yoti anthu akhala akuyitsaka kwa nthawi yayitali kuyambira ma 90 iye anangovumbuluka kenako ndikunena kuti atapeza chimene chimayambitsa autism ija ndi Panadol, amene ku America amati chani kuti Tylenol. Ne anthu paja wa WHO anadabwa kuti zimene zikuchokera kuti. Anyway, adawo ndi azawo. Koma dzulo wadabwitsanso anthu ponena kuti ana amene amadulidwa ali pa chiopsezo chachikulu kukhalanso ndi matenda ati a autism aja. Ndi pano pati nene kuti ndi Panadol ndi muonjezerepo chani mdulidwe. Of course mdulidwe ndi woyipa kunjira zambiri, koma kumene akulowera adawo awa ango akasiya kumendo chifukwa choti ndi munthu woziziswa koopsa, munthu woziziswa koopsa. There's many other confirmation studies. There's 2 studies that showed children who are circumcised early have double the rate of autism. It's highly likely because they're given Tylenol. So, none of this is dispositive, but all of it is stuff that we should be paying attention to. Yeah. But, there's a tremendous amount of proof or evidence, I would say, as a non-doctor, but I've studied this a long time ago. I met Bob